Thank you. Third samworo, me pahn limau Saint Rhoda Krista Sanda. Third samworo, me pahn Saint Rhoda Krista Sanda. Service Mauser. Thank you. Lepti Kono. Kono serve, Jordan Wawa lepti serve. No serve, Gordon Mawale Kastel. Thank you. Nsewet pahn doulahr nan final. Oh weneu me pahn serve. Mehn seri kan kak wiahda duwen pilai ko pwe sarawi pahn kosonned nan seri. Wasa pilai.